Hello, nyob zoo rau peb sawv daws. Lub sij hawm no kuv rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau zaj video no. Zaj no kuv coj peb sawv daws los saib me ntsis txog ntawm lub guitar. Tej zaum nej cov phooj ywg uas kuj muaj ib co uas txawj txawj ntau lawm na, ces tej zaum kuv tsis khwv khib nej sawv daws los saib lawm, nej saib los yeej tau kawg. Yog hais tias cov uas, zaj no no kuv qhia rau cov uas tsis tau paub txog dab tsi txog guitar, tab tom pib xyaum, thiab kom lawv paub hais tias qhov kws pib xyaum guitar nws yuav muaj li cas. Thib ib, uas koj yuav xyaum guitar yuav tsum paub hais tias cov npe hlua no yog npe hlua thooj li cas. Muaj ob yam npe, ib mas ib ob peb plaub tsib rau, yam thib ob mas cov do re mi fa sol, thiab qhov no mas yog lub npe. Qhov thib ob ntxiv tuaj mus yog hais tias cov ze no, txoj ze npab yog txoj ze twg, cov hawm eev thaum koj ntaus cov note hawm eev ntawm txoj ze npab txoj ze twg lawm. Ho cov hawm txhais txog cov hawm eev ces kuv yuav tsis qhia rau qhov zaj no kuv tsis tau coj los qhia hawm eev, kuv coj qhia tias cov hlua thiab cov npe hlua thooj li cas, thiab thaum koj ntaus lub hawm eev twg lawm ces npab yuav yog txoj ntawd xwb. Ok, ces lub sij hawm no tsis hais ntau lawm, peb ncaj qha mus na. Peb muaj li no, chiv thawj yog cov npe hlua. Lub npe hlua thib ib ces peb suav li no. Peb paub tias nyob hauv txoj kws ze guitar no, lub guitar no muaj rau txoj hlua, sáu cái dây nhá. Thì peb yuav suav li cas mus? Mình sẽ đếm từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên nhá. Peb yuav suav hauv ces tuaj rau saum no. Ces cov hlua muaj rau txoj ces peb suav li no: ib, ob, peb, plaub, tsib, rau. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Ok, quy luật gọi dây của nó là như thế. Ces kev cai hu suav cov hlua ces suav li no: ib ob peb plaub tsib rau, xya, ib ob peb plaub tsib rau, li no xwb na. Ib ob peb plaub tsib rau, suav li no na. Tsis tas tias nej suav ib ob peb plaub tsib rau, qhov no yog qhov kws no no es kuv lam ua xwb, tab sis mas yog nej suav cov hlua npe tiag mas li no: ib ob peb plaub tsib rau. Ntawm no yog cov hlua na. Ces peb suav muaj rau txoj hlua no ces nws yeej muaj ib ob peb plaub tsib rau xwb mas. Ces nej suav txoj ze ib, txoj ze thib ib, ob, peb, plaub, tsib, rau. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Ok, mình chỉ hiểu đơn giản là như thế thôi. Sáu dây này mình sẽ đến một và sáu là nốt cuối cùng trên này. Mình hiểu một cách đơn giản là như vậy. Ces peb to tab qhov li ntawd xwb, ces txoj ze thib rau yog txoj saum no. Ho txoj ze ib ob peb plaub tsib rau. Ok, nws muaj li no xwb. Ntxiv thib ob mus yog yam npe thib ob nyob rau hauv no. Loại tên thực sự của nó nha. Tên thực sự của nó, của từng dây nha. Ces yam npe no, nó sẽ là như này: mi, la, rê, sol, si, sol, si, mi. Dây của nó như này nha. Mi, la, rê, sol, si, mi, mi, si, mi, si, sol, rê, la, mi. Nws cov npe muaj li no. Txoj saum no nws hu mi, dây trên cùng nó nha, nó gọi bằng mi. Thiab txoj dây hauv qab no nws kuj gọi bằng mi. Cả hai dây ngoài cùng này, ob txoj hlua, ob sab no puav leej yog mi nha. Hai dây này là mi. Nốt hai dây này không phải là đều là la nhá, khác nhau rồi nhá. Chỉ có hai dây ngoài cùng nó mới là mi thôi. Nó bắt đầu bằng nốt mi và nó sẽ kết thúc bằng nốt mi. Ok, nó là như thế. Txoj dây thib ob no yog la. La là chữ A lớn nhá. Lub A loj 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 na. Rê, rê ces Hmoob ces hu đờ na, Nyab Laj ces hu giờ. Cái chữ giờ đấy, ok. Sol, Hmoob ces hu sờ, Nyab Laj los yeej hu sờ na xwb. Ok. Sol, dây sol nha. Dây si, si, si là cái dây thứ hai nha, txoj dây thib ob. Si, si. Ở đây Nyab Laj thì nó sẽ gọi là nốt bờ. Ok, bờ nhá. Còn Hmoob ces hu yub no na. Ok. Lúc no txoj dây ngoài cùng vẫn là mi này. Hai dây này là mi nhá, chẳng khác gì nhau đâu. Đấy, chẳng qua là nó chỉ khác cao độ thôi. Ib txoj siab ib txoj qe xwb, txoj no qe txoj no siab xwb. Ok. Ces qhov no yog cov npe hlua: mi, la, rê, sol, si, mi. Ok. Ces tam sim no peb twb paub lawm cov suav raws cov xov. Ces ib ob peb plaub tsib rau. Ok, note của nó chính là mi la re sol si. Hoặc có thể twb hauv tuaj no yeej tau. Mi si sol re la si. Qhov no yeej yog kawg nkaus li. Ces nco ntsoov hais tias cov hlua no yog cov npe yog hu li ntawd, ok. Hlab mus rau theem thib ob, yog theem uas thaum peb ntaus hauv yuav ntaus txoj zeb npab twg. No ces nej yeej ntaus yog npab lawm na, kuv hais rau nej hais tias nej ntaus do es nej ua txoj no ces yeej yog npab lawm. Nej ntaus la nej ua txoj no ces yeej yog npab lawm. Muaj ntau tus yeej ntaus, nws twb ntaus lawm tiam sis nws tsis paub tias xyov nws tab tom ntaus yog txoj tus yog zeb npab los sis yog los tsis yog. Tiam sis hais rau nej tias kuj yog lawm thiab, tiam sis muaj tej thaum nej ntaus nej kuj tsis to taub, ces nej thiaj xav tias ntshe yog tsis yog xwb. Ces tam sim no li no, muaj li no, txoj zeb do, hauv ua do tshwm nyaj, hauv ua do tshwm, kuv hais li no ces nej yeej to taub na, muaj ib txhia nej yeej to taub na. Ces muaj tej tus uas tsis tau paub hauv ua do tshwm, ces nws muaj li no, mus li no, tus nyob no, tus no nyob no, thiab tus no nyob rau hauv theem no. Ok, no tau hauv ua do tshwm. Yog nej ntaus hauv ua do tshwm, txoj zeb npab yeej yog txoj no thiab xwb. Vim li cas? Nws yog do tshwm, ces nws yuav tsum tau npab, yog npab do thiab, ces lub no twb yeej yog note do lawm. Peb paub hais tias txoj zeb no zeb, re, la, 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 si, do, la, si, do. Rau qhov la thiab si ces cách nhau một cung, ces la thiab si cách nhau một cung ces ntawm no la, ntawm no ces một cung, rau no ces một cung na, lub no mus rau no một cung lawm. Ho si thiab do cách nhau một nửa cung ces ntawm no tuaj txog no ces một nửa cung xwb. Ob qho no ces một nửa cung ces yog do, ces nút no twb yog nút do lawm, ok. Ces koj ntaus nút do tshwm, ces npab của nó vẫn sẽ là nút do, nó sẽ là npab này nha, ok. Ho koj yuav ntaus la thứ, ces txoj zeb npab yeej yog txoj zeb thiab xwb, txoj zeb koj nyuam qhuav ntaus tag xwb. Rau qhov yog vim li cas nút no txoj zeb no yeej yog la ne, koj tsis tas ua nws yeej yog la lawm. Ho thaum koj mus ntaus la thứ, la trưởng, la giáng, la gì đi chăng nữa thì nốt bát của nó vẫn là nốt này thôi nha. Tóm lại là mọi thứ liên quan đến bát thì nốt, mọi thứ liên quan đến nốt la ấy, txhua txhua yam uas yuav tshuam txog la ces bát của nó yeej yog txoj no xwb. Ok, ho txhua txhua yam uas yuav tshuam txog do ces bát của nó yeej yog txoj no xwb. Nó cũng chưa hẳn là như thế nhá, bởi vì nó tuaj tom tej no mas tej thaum nws yuav xa mus rau do trưởng no li no. Do ces txoj bát nws nyob rau hauv no thiab, nyob rau hauv txoj zeb zeb no thiab. No ces nws kuj ok, no ces hauv do trưởng nyob no ces nws do, tiam sis txhais tau hais tias nút do koj ua li cas ces lub uas kawg nkaus saum no yeej yog zeb bát ntawm nws xwb. Ok, nej to taub li ntawd na. Ho nút fa, mus rau ntawm nút fa trưởng, lub fa no ces koj ua li no ces npab tsis yeej txoj no lawm. Rau qhov mi thiab fa cách nhau một nửa cung, mi thiab fa thiab si thiab do, nco ntsoov hais tias lub mi fa và si do ob lub plaub lub ko yog cách nhau một nửa cung nhá. Từ mi sang fa là một nửa cung, có nghĩa là chỉ cách nhau 0,5, 0,5 đấy. Mi sang fa là cách nhau 0,5, còn lại những nốt kia là cách nhau hẳn một luôn. Ví dụ như nốt mi fa, mi fa thì nó là một nửa cung, còn fa son là một cung luôn nhá. Fa son có nghĩa là fa son cách nhau một cung, còn mi fa, ví dụ là như thế thì nó sẽ là cách nhau một nửa cung, 0,5 đó. Ces nws muaj li ntawd, ces nốt fa, nếu mà ở nốt fa trưởng này nhá, fa chặn này nhá, thì txoj zeb bát, yog txoj zeb saum kawg nkaus no, yog li no. Yog tias koj ua la thứ, fa thứ, fa thăng thứ los sis fa thứ tej los yeej yog no xwb. Txoj zeb bát yeej yog txoj saum no xwb. Fa nó chỉ là si, yeej yog txoj zeb bát yog txoj saum no xwb. Txhais tau hais tias koj ua ntawm fa chặn ces yeej yog txoj no na. Ho tej zaum koj yuav mus ua rau cov fa chặn tom tej no lawm, ces tej zaum kuj tsis tau ntaus cov cao cao siêu puas tom tej no thiab. Cov nkag rau puas tom tej no ces cov uas twb cao thủ lawm na, txhais tau hais tias cao thủ lawm mas lawv thiaj li keej keej kawg nkaus mas lawv thiaj nkag tuaj txog puas hauv tej no xwb. Ces kuv qhia cov cơ bản no rau peb sawv daws xwb. Yog tias koj ntaus lub fa no ces bát yuav yog txoj no. Ok, ho koj ntaus lub fa no ces bát yuav yog txoj no. Yog tias koj ntaus lub fa no, koj ntaus lub fa no, tus no tag nrho ob txoj hlua no, li no ces txoj zeb bát yuav yog txoj no. Rau qhov note fa ntawm no na, lub no yeej yog mi, mi, fa, mi, fa, mi, fa, si, do, mi, si, do, re, mi, fa. Ok, si, do, re, mi, fa, si, do, re, mi, fa. Ok, ces ntawm no mi, fa, ces no fa no no ces koj ua li no, ces twb tau hom N fa tshuam lawm. Ces koj ntaus lub txoj no yeej yog bass fa na, ntawm no yeej yog fa, ok, ho ntawm no yeej yog bass fa. Ok, nws muaj no xwb. Ces muaj sij hawm kuv mam li ua ib zaj qhia txog N zais do tshuam rau nej sawv daws. Mi fa sol la. Nws muaj li no. Ces N zais do tshuam muaj li no, yog tias thaum nej paub txog cov qhov N zais do tshuam no lawm ces nej yuav paub hais tias lub no yog vim li cas kuv hais li ntawd. Ok, tiam sis hnub no kuv tsis tau qhia txog cov no, cia kuv mam li ua lwm zaj rau nej sawv daws paub hais tias N zais do tshuam nws mus li cas. Thaum ntawd nej paub cov note nyob rau qhov ces nej haj yam qhuav yooj yim rau nej sawv daws. Tam sim no tej zaum yuav nyuaj zog rau nej, tiam sis kuv mam ua ib zaj los qhia ntxiv rau nej. Ua ntej no nej kav tsij paub hais tias txoj zais bass yog li cas rau, thiab cov note npe nws yog li cas ua ntej. Ok, ces nws muaj li ntawd. Ces koj ntaus zaum txhais la na, ces txoj no koj ntaus txhua txhua lub la nyob rau ntawm kws no no es cov tom no xwb, tsis tau mus nkag puag tom tej no ces txhais tau hais tias bass la no pab na. Ok, koj ntaus la, la thứ này, la trưởng thì nó vẫn thế đó thôi. Kể cả là la bảy đi chăng nữa thì nó vẫn thế đó thôi. Bass vẫn là thế này. Tóm lại là mọi thứ thuộc về la nó sẽ ở đây. Chỉ cần ấn ở mấy cái bình thường đấy, không phải là mấy cái góc siêu trên này. Ok. Rê, ok. Rê ces peb twb yeej paub tias txoj no zais zais lawm ne puas yog? Rê, rê, ok, nó là rê. Thì bây giờ mình chỉ cần ấn rê thứ và ấn nốt bass lên thôi. Hoặc thế này. Hoặc này. Ok, nó cũng chỉ là bass như thế thôi. Kể cả là rê thứ đi chăng nữa, rê thứ, rê bảy này, rê trưởng đi chăng nữa, rê gì đi chăng nữa thì nó bass vẫn là rê này, ok. Đó. Rê, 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 rê. Ok, nws muaj li ntawd. Ho piv xam tias yog si, mus rau si, mas nws muaj nws nyuaj zog na. Si thì nó có thể ấn như này. Muaj ib lub si, si trưởng nws yuav mus li no lawm. Ces thaum no ces si trưởng ces nws yuav los txog daim kws si txoj si. Yog koj ua li no ces nws yog si trưởng. Ok, koj tsis ua li ko, ho koj ua li no los yeej si trưởng thiab tib si. Nyob rau no ces yog txoj zais bass ces yuav txoj na. Ho koj ua li no mas si trưởng của nó, txoj zais bass ces yuav txoj saum no. Ok, tóm lại là yog tias cov ho ấn chặn no ces koj ấn nốt twg yog, koj ấn txij nốt twg mus ces nốt ntawd yuav tsum yog bass xwb. Ok, koj ấn txij fa mus ces lub saum no yog fa. Ntawm no koj ấn txij ntawm no mus rau hauv ces nốt fa, txoj si, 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 lub si nws yuav tsum yog zais bass xwb. Ok, si trưởng cũng là zais bass ở đây này, si thứ cũng là zais bass ở đây này, si bảy nó cũng thế thôi. Tóm lại là zais bass của nó là zais này, nws si của nó. Ho yog koj ntaus rau nốt si trưởng no mas nws txawm los bass ces yuav tsum yog txoj no. Ok, nws los rau daim kws si. Si, mi, fa, sol. Mas nyam, nws yuav los li no lawm. Ces li no ces yog zaum si trưởng. Ok, mas yog vim li cas mas ho hais tias yog bass daim bass sol lawm ho tsis yog bass si, ces lub no yeej yog si nyob rau puag ntawd lawm. Ok, ces tóm lại là hais tias ntaus si, ntawm bass si ces nws muaj li no. Ces ntawm no ces cov zais bass ntawm nws xwb. Ces si, ces txoj zais mi, ntxiv mus txoj zais bass mi ces yog txoj no na. Peb yeej paub tias txoj saum no yeej yog txoj zais mi lawm. Ces no npab mi. Ok. Ntawm no yog mi thứ. Los yeej txoj dây bass no mi cuam. Mi bảy los yeej yog txoj dây bass no xwb. Ok, mus rau txhua txhua yam mi puav leej yog txoj dây bass no xwb. Ok, ces nws muaj li no xwb, mus rau son trưởng los yeej yog no xwb. Yog koj nốt son trưởng chạm thì nó sẽ là bass đây này. Tóm lại là không, nó chạm hay không chạm thì nó vẫn là bass này thôi. Bởi vì koj tsis chạm kev yeej ua li no. Ho koj ấn chạm kev yeej ua no xwb chạm kev yog. Ok, nó chỉ thay đổi vị trí một chút thôi nhưng mà bass nó vẫn là thế này nhá. Kể cả son gì đi chăng nữa. Koj tsa li no, pi xav son này, son này. Mus rau son thăng, son thứ, son thăng lên giáng đi chăng nữa thì nó vẫn là dây này. Ok. Son thứ đi chăng nữa thì nó vẫn là dây này thôi. Son bảy đi chăng nữa thì nó vẫn là dây này thôi. Ok, son trưởng đi chăng thì nó vẫn là dây này. Nếu mà là ấn ở phím chạm này. Đấy, tóm lại là dây bass này cho nó xứ. Ok. Ces ib yam li kws nyob rau hauv giọng đô trưởng ces nws muaj li no thiab, cov no cov kws yooj yooj yim rau peb sawv daws xwb. Ces âm bass nói chung li ntawd, nói chung hais tias peb txog saum no peb txog dây bass na. Ba dây này, ba dây bass nha. Đáng nhẽ ra cái phần này mình phải nói từ đầu rồi, nhưng mà mình lại quên mất. Bây giờ mới nói, nhưng mà chắc vẫn chưa muộn đâu nhỉ. Peb txog no yog peb txog dây bass rau peb sawv daws. Ok, ba dây bass nha. Plaub tsib rau yog peb txog dây bass, peb txog me hov no yog có thể gọi là âm thanh hoặc là âm treble nha. Nó là như thế. Ok. Ces nws muaj li ntawd xwb. Ces nco ntsoov hais tias cov hlua ib ob peb plaub tsib rau thiab cov hlua ces mi la re son si mi, mi la re son si mi, mi si son re la si. Nws muaj li no xwb. Ok. Ces cov bass ces nco ntsoov hais tias bass fa thì vẫn là nốt fa, bass đô vẫn là nốt đô, bass la vẫn là nốt la, bass son vẫn là nốt son. Tóm lại là ở nốt nào ấy, ở giọng nào thì nó là bass ở giọng đấy thôi. Ok. Bass mi thì vẫn là nốt mi đấy thôi. Nó là như thế. Mình hiểu là như thế thôi. Ces peb to taub li ntawd ces yog ib yam kws zoo kawg rau peb. Ces cia nws zaj video kuv mam li qhia txog âm giai của giọng đô trưởng rau nej sawv daws. Ok, nws muaj li no ces thaum kws muaj nej paub cov âm giai no ces yus yooj yim saj rau nej. Ok, ces peb los sib ntsib li no xwb, peb mam sib ntsib rau ntawm zaj video no yom. Nej yog tias leej twg xav paub txog âm giai ntawm đô trưởng kom to taub zoo rau tshaj cov kws kuv twb qhia no ces npaj siab tos tsis ntev no kuv yuav ua ib zaj âm giai đô trưởng rau peb sawv daws na yom. Ces li ntawd xwb, sib ntsib peb sawv daws.